Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hambamu yang bersyukur. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hambamu yang bersyukur. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hambamu yang bersyukur. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di dunia. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari api neraka. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang Kau kurniakan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang Kau terima. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala Nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Kita masih tengah memperincikan kitab Matan Abu Syuja' yang disusun oleh Al-Imam Abu Syuja' Al-Qadhi Abu Syuja' Al-Asfahani rahimahullahu ta'ala, di mana dalam pertemuan yang lepas kita tengah mempelajari rukun salat. Dan apa yang kita perincikan dalam pertemuan yang lepas adalah sujud dan duduk antara dua sujud. Sujud dan duduk antara dua sujud. Sujud rukun, duduk antara dua sujud juga rukun. Dan perincian tambahan dari Al-Qadhi Abi Syuja' Al-Asfahani adalah tumakninah adalah rukun. Artinya sujud adalah rukun, tumakninah ketika sujud juga rukun. Duduk antara dua sujud rukun, dan tumakninah pada duduk antara dua sujud juga rukun. Petang hari ini kita akan membaca rukun yang kita akan mempelajari rukun yang ke-13, mula dari 13. InsyaAllah jika boleh kita habiskan rukun-rukun salat ini petang hari ini, kita akan baca mula dari rukun yang ke-13 sehingga rukun yang terakhir yang disampaikan oleh Al-Qadhi Abi Syuja', yaitu rukun yang ke-18. Di mana rukun yang ke-13 di sini beliau mengatakan rukun yang ke-13 adalah al-julus al-akhir, duduk terakhir, atau dalam bahasa kita biasa kita kenal dengan maksud duduk tahiyat akhir. Duduk tahiyat akhir. Kemudian rukun selanjutnya adalah tasyahud pada duduk akhir. Apa yang biasa kita kenal dalam istilah kita, dalam bahasa kita adalah membaca tahiyat. Dalam kitab ia dinamakan tasyahud. Dalam bahasa kita kenal dengan tahiyat. Apa beza antara tahiyat dengan tasyahud? Beza nama, hakikat sama. Kemudian rukun yang ke-15 adalah salawat ke atas Nabi pada tahiyat akhir. Kita perincikan rukun yang ke-13, duduk akhir, atau kita perincikan sebagai duduk tasyahud akhir. Duduk tasyahud akhir. Duduk tasyahud akhir, ianya
Mengikut kepada perincian Al-Qadhi Abi Syuja Al-Asfahani, rukun yang ke-13 duduk tasyahud akhir. Dalam bahasa kita kenal dia sebagai duduk tahiyat akhir. Ini kerana dalam bahasa kita fokus kepada perkataan yang pertama kali kita ucapkan, yaitu at-tahiyyat. Maka kita namakan at-tahiyyat. Dan ini biasa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terkadang menamakan surah Al-Fatihah dengan surah Alhamdu. Kerana perkataan pertama adalah selepas bismillah adalah Alhamdu. Surah Al-Ikhlas dinamakan sebagai surah Qul huwallahu ahad. Kenapa? Kerana itu perkataan pertama. Maka ketika kita namakan ia sebagai duduk tahiyat, tak salah. Ini kerana ia adalah lafaz yang kita baca permulaan ketika kita duduk. Adapun di dalam hadis, di dalam kebanyakan kitab, ia dinamakan sebagai duduk tasyahud. Duduk tasyahud. Kenapa? Kerana bahagian penutupnya adalah dua kalimah syahadah. Bahagian penutupnya adalah dua kalimah syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Penutupnya dua kalimah syahadah. Kita tengok kepada permulaan, sebahagian tengok kepada penutup. Hakikatnya sama, yang dibaca sama, nama berbeza, boleh jadi hakikatnya adalah sama. Duduk tasyahud akhir. Duduk tasyahud akhir adalah rukun dalam solat. Ia memberikan kefahaman kepada kita bahawa duduk tasyahud awal bukan rukun. Duduk tahiyat awal bukan rukun. Soalan, solat apa yang ada duduk tahiyat awal? Solat apa yang ada duduk tahiyat awalnya? Solat apa? Solat fardu apa? Zuhur, asar, maghrib, isya. Subuh ada ke tak? Dalam solat-solat fardu yang tiada duduk tasyahud awal, yang tiada duduk tahiyat awal, hanya solat subuh. Yang lain semua ada duduk tahiyat awal, ada duduk tasyahud awal. Duduk tahiyat awal ataupun duduk tahiyat pertama, duduk tasyahud yang pertama. Apa yang ditulis oleh Al-Qadhi Abi Syuja memberikan kefahaman kepada kita bahawa duduk tahiyat awal atau duduk tasyahud awal bukan rukun. Artinya, sesiapa yang tidak duduk tahiyat awal, maka solat dia sah. Kenapa solatnya sah? Sebab bukan rukun. Dia solat maghrib 3 rakaat. Pada rakaat yang kedua solat maghrib, dia tidak duduk tahiyat awal, terus bangkit berdiri. Berdiri. Dah bangkit berdiri, dia baca Al-Fatihah, kemudian selesaikan solat tanpa duduk tahiyat yang pertama. Maka solatnya dikatakan sebagai solat yang sah. Tapi solat yang sah itu cantik ke tak? Tak cantik. Tapi kita katakan solatnya sah. Kenapa? Kadar yang wajib dalam solat dia buat. Benda yang tak wajib yang dia tidak buat tidak merusak kesahihan solat itu. Tapi nanti kita akan perincikan bahawa solat yang tidak dipercantik dengan perkara-perkara yang sunnah, solatnya adalah solat yang sah. Tapi nilai dari solat itu, fadilat dari solat itu, keutamaan dari solat itu adalah kurang. Ia juga mengingatkan kepada kita bahawa jika kita terlupa untuk duduk tahiyat pertama, untuk duduk tasyahud awal, terlupa, sepatutnya duduk. Ini rakaat yang kedua. Lepas sujud sepatutnya kita duduk. Tapi apa yang terjadi? Kita terus bangkit berdiri. Sudah tegak berdiri, dah sempurna berdiri, baru kita ingat. Kita teringat bahawa sepatutnya duduk tasyahud yang pertama. Maka kerana
sudah terlepas masa dan tempatnya, dah pindah ke stasiun yang lain, dah tak boleh patah balik lagi, dah sampai Sungai Buloh tak boleh nak turun di Kuasa Damansara, dah tak boleh patah balik, kena sambung terus solat. Tapi sebaik-baiknya disunahkan, digalakkan untuk kita ganti dengan sujud sahwi. Betul? Ini jika kita solat seorang diri selalu terjadi. Solat maghrib terlupa untuk duduk tasyahud yang pertama. Solat isya lupa duduk tasyahud awal. Solat zuhur, solat asar, jika selalu was-was, jangan solat seorang diri, solatlah berjamaah. Jika kita solat seorang diri, dah tegak berdiri, Allah sepatutnya duduk, tak payah patah balik. Dan dalam mazhab Syafi'i tak boleh patah balik, tak boleh patah balik. Kenapa? Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah terlupa. Rasulullah pernah terlupa untuk duduk tasyahud awal dalam solat zuhur. Para sahabat menegur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan subhanallah. Maka Rasulullah ingat bahwa sepatutnya dia duduk, tapi Rasulullah tidak patah balik. Maka kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak turun untuk buat apa yang dah terlewat, apa yang dah terlepas, maka dalam mazhab Syafi'i kita berpegangan kepada apa yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam mazhab Syafi'i disimpulkan tasyahud yang pertama bukan rukun. Yang kedua, jika terlupa kita gantikan dengan sujud sahwi. Jika sengaja ditinggalkan, makruh. Artinya benda yang tak patut sengaja ditinggalkan, benda yang tidak patut untuk sengaja kita tak buat. Sepatutnya kita duduk tasyahud awal. Tapi saya banyak kerja, saya kena ringkaskan solat. Banyak kerja, jika kerjaan lebih penting dari solat, silahkan. Tapi kita semua tahu bahwa kerjaan kita hakikatnya boleh untuk menunggu hanya setakat duduk tasyahud yang pertama. Itu duduk tasyahud akhir rukun. Duduk tasyahud awal bukan rukun. Duduk tasyahud akhir tak boleh ditinggalkan. Duduk tasyahud awal jika terlupa boleh diganti dengan sujud sahwi. Boleh kah? Boleh kita namakan sebagai sunnah muakkadah, boleh. Tapi dalam mazhab Syafi'i dinamakan sebagai sunnah ab'ad. Perkataan ab'ad bermaksud bahagian, maka seakan-akan ia bahagian dari rukun. Seakan-akan ia bahagian dari rukun. Ya sunnah yang tak pernah ditinggalkan oleh Nabi SAW, melainkan ketika terlupa. Maka sudah sepatutnya kita amalkan dan kita tidak tinggalkan. Jangan sesiapapun berani dengan sengaja meninggalkan duduk tasyahud yang pertama. Jangan hanya kerana beranggapan bahwa ia sunnah kita boleh tinggalkan atau kita patut tinggalkan. Sepatutnya kita tahu ia sunnah, makin semangat kita untuk buat. Kenapa? Kita tahu jalan untuk kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala adalah melaksanakan yang wajib dan menambahkannya dengan amalan-amalan yang sunnah. Ini duduk tasyahud akhir. Duduknya itu sendiri adalah rukun. Artinya tak boleh berbaring, tak boleh berdiri, tak boleh berkekalan sujud, mesti duduk. Mesti duduk. Kecuali orang yang sholat dalam keadaan berbaring. Orang yang sholat berbaring memang semua dilakukan dalam keadaan berbaring. Orang yang dalam peperangan sholat dalam keadaan berjalan, maka semua dilakukan dalam keadaan berjalan. Adapun sholat hari-hari yang kita lakukan, di mana kita mampu berdiri, kita mampu duduk, maka duduk tasyahud akhir, duduk tahiyat akhir adalah rukun. Duduknya itu sendiri rukun, dan bacaan tahiyat atau bacaan tasyahud juga rukun. Ini duduk tasyahud akhir, rukun dalam solat. Dan
pada duduk tasyahud akhir disunahkan untuk duduk tawarruk. Apa yang dinamakan dengan duduk tawarruk? Duduk tawarruk, apa yang kita kenal dalam masyarakat kita dengan nama duduk tahiyat akhir. Kita namakan dia sebagai duduk tahiyat akhir. Dalam buku-buku ia dinamakan sebagai duduk tawarruk. Duduk tasyahud akhir rukun dalam salat. Disunahkan untuk duduk tawarruk. Apa maksud disunahkan untuk duduk tawarruk? Disunahkan untuk duduk tawarruk maksudnya adalah style, cara, bentuk duduk yang terbaik untuk kita duduk tahiyat akhir, untuk duduk tasyahud akhir adalah duduk tawarruk. Juga maksud dari apa yang kita tulis di sini, disunahkan. Jika kita duduk dengan bentuk yang lain, dengan cara yang lain, dengan keadaan yang lain, maka sholat tetap sah, karena apa yang dilakukan tetap dinamakan duduk. Sesiapa yang pada rakaat terakhir, pada duduk tahiyat akhir, dia duduk bersila, bersila, adakah sholatnya sah? Sholatnya sah. Kenapa? Sebab dia duduk. Yang menjadi rukun adalah duduk. Jika pada tahiyat akhir, rakaat terakhir, dia duduk dengan meluruskan kaki ke hadapan, adakah sholatnya sah? Kenapa? Sebab dia duduk. Jika pada rakaat terakhir, tahiyat akhir, dia duduk di atas kerusi, adakah sholatnya sah? Sah. Kenapa? Sebab dia duduk. Tapi jika kita ditanya apa bentuk cara duduk yang terbaik, yang jika kita amalkan, kita berharap dengan penuh harapan yang besar untuk mendapatkan pahala sunnah, duduk tawarruk. Duduk tawarruk. Yang jika kita lukiskan keadaan dia, kita duduk di bawah. Kita duduk di bawah dan ini kaki kanan kita. Jari-jari dilipat menghadap ke arah kiblat. Kemudian kaki kiri kita keluarkan di bawah betis. Ini kaki kanan. Ini kaki kiri. Ya, ini kita duduk di sini. Betul? Tak payah saya buatkan contoh sebab ini amalan harian kita. Semua boleh membayangkannya, hanya untuk menegaskan bahwa inilah yang kita namakan sebagai duduk tawarruk. Kita duduk dengan bahagian belakang tubuh badan kita, bawah tubuh badan kita menampal di tanah, di sajadah. Kaki kanan telapaknya kita tegakkan, jari-jari kita hadapkan ke arah kiblat jika mampu. Tapi jika jari-jari sakit, tak mampu diletakkan di arah kiblat, maka nak buat apa lagi? Buat yang mampu. Kaki kiri kita keluarkan di bawah kaki kanan ataupun di bawah di bawah betis kaki kanan. Ini duduk tawarruk. Oke. Kemudian kita masuk kepada rukun yang ke-14. Ada apa-apa soalan berkaitan dengan duduk tasyahud akhir? Kalau tak duduk macam tu tak masalah. Tak masalah, bukan tak masalah ni maksudnya boleh duduk macam mana saja. Maksudnya adalah yang menjadi rukun adalah duduk. Nah, duduk bersila boleh. Nak duduk iftirash boleh. Nak duduk ik'a seperti yang kita contohkan dalam beberapa pertemuan yang lepas pun boleh. Tapi style duduk yang paling cantik, yang disunahkan untuk duduk tahiyat akhir adalah duduk
tawarruk atau apa yang kita kenal sebagai duduk tahiyat akhir. Tapi sekarang bayangkan keadaan tuan-tuan dan puan-puan pergi ke Mesir, mungkin ya, ke banyak negeri lain pun mungkin akan sama. Pergi ke Mesir, di mana di sebagian tempat masyarakatnya bukan bermazhabkan Syafi'i, sehingga ketika sholat berjamaah dalam shaf yang sangat rapat, shaf rapat. Bayangkan jika semua jamaah yang lain pada duduk tahiyat akhir, duduk iftirash, mampukah kita seorang diri di tengah-tengah untuk duduk tawarruk? Tak boleh. Tak boleh. Kenapa? Rapat sangat shaf. Ya, tak macam kita dah merasa bahwa shaf kita rapat, tapi di tempat lain lagi rapat. Maka kebanyakan dari mereka ketika duduk tahiyat akhir dalam apa-apa solat, zuhur, asar, maghrib, isya, zuhur, asar, maghrib, isya, semua salat selalu tidak duduk tawarruk. Bayangkan kita tengah-tengah nak duduk tawarruk seorang diri, yang lain semua duduk iftirash, memang tak boleh. Artinya jika dalam keadaan seperti itu kita tahu bahwa kita tak mampu menunaikan satu sunnah karena keadaan menghalang kita untuk melakukannya. Jika kita dah berniat untuk mengamalkannya, maka kita yakin Allah akan berikan kepada kita pahala niat. Ini duduk tawarruk. Rukun yang ke-14 adalah membaca tasyahud. Rukun yang ke-14 adalah membaca tasyahud. Maksud dari tasyahud di sini dalam bahasa kita adalah tahiyat. Tadi kita dah tahu kenapa kita namakan tahiyat. Ia diambil dari bahagian pertama dari doa itu. Kenapa dinamakan tasyahud? Karena ia ditutup dengan dua kalimah syahadah. Jika kita tengok ruku ada tumakninah, i'tidal ada tumakninah, sujud ada tumakninah, duduk antara dua sujud ada tumakninah. Kenapa duduk tasyahud akhir tidak ditulis, tidak disebutkan tumakninah? Ada yang boleh berikan jawapan? Kenapa tidak ada tumakninah? Adakah kita tak perlu tumakninah? Ya, sebenarnya jawapannya mudah, karena ada kewajiban untuk membaca. Ada kewajiban untuk membaca tasyahud. Dia tak akan lari, dia akan berkekalan dalam duduk itu. Duduk, tasyahud dan membaca tasyahud. Sedangkan ruku, zikir dan doa ataupun bacaan dalam ruku tak wajib. I'tidal, zikir, doa, i'tidal tak wajib. Sujud, zikir, doa, sujud tak wajib. Duduk antara dua sujud, doa, duduk antara dua sujud juga tidak wajib. Tetapi pada duduk tasyahud akhir wajib untuk membaca tasyahud. Artinya sesiapa yang solat di akhir rakaat dia duduk, solat di akhir rakaat dia duduk. Dalam keadaan duduk dia tidak baca apapun, duduk cantik, duduknya cantik, tapi dia tak baca apapun. Adakah solatnya sah? Lepas itu tak baca apapun dan salam, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah. Solatnya sah atau tidak? Kenapa? Sebab ada rukun yang dia tak buat, yaitu membaca tasyahud. Bacaan tasyahud awal dengan tasyahud akhir sama, tak ada beza. Yang membezakan adalah tasyahud awal tak wajib, tasyahud akhir wajib. Yang membezakan adalah tasyahud awal bukan rukun, tasyahud akhir adalah rukun. Bacaan tasyahudnya sama,
Ada yang rasa bahwa ada beza ke antara tasyahud pertama dan tasyahud akhir? Sama. Tak ada beza. Ada yang katakan tasyahud pertama salawat lain. Salawat lain memang, bukan tasyahud. Yang dinamakan tasyahud adalah yang dimulakan dengan at-tahiyyat dan ditutup dengan 2 kalimah syahadah. Itu yang dinamakan sebagai tahiyat ataupun tasyahud. Jika dikatakan beza tasyahud yang pertama, salawat Nabi tak menjadi rukun. Salawat Nabi bukan tasyahud, dia rukun yang lain. Sekarang kita perincikan membaca tasyahud. Membaca tasyahud adalah rukun di dalam salat, maka wajib, fardu ain ke atas setiap muslim untuk menghafal tasyahud, untuk menghafal tahiyat, wajib. Dan sama seperti kewajiban yang lain, seperti kewajiban membaca surah Al-Fatihah. Jika kita tak hafal, baca apa yang kita hafal. Ya, surah Al-Fatihah, orang baru masuk Islam hanya boleh hafal Bismillah, dibaca Bismillah, ulang Bismillah 7 kali sebanyak bilangan ayat surah Al-Fatihah. Salat dia sah. Tapi pada masa yang sama dia ada kewajiban untuk terus menghafal surah ayat-ayat yang lain. Membaca tasyahud rukun, wajib, fardu ain ke atas setiap mukallaf yang wajib untuk solat, untuk mereka menghafal tasyahud. Lafaz tasyahud banyak diriwayatkan dari Nabi SAW, diriwayatkan dan diamalkan oleh para sahabat Nabi SAW. Dalam mazhab Syafi'i, semua yang diriwayatkan dari sahabat Nabi SAW, dari Rasulullah SAW, boleh kita pilih, boleh kita hafalkan dan kita amalkan. Artinya dari banyak lafaz tasyahud yang diriwayatkan dari Nabi SAW, dalam mazhab Syafi'i kita ada kebebasan untuk memilih mana satu yang kita suka, mana satu yang mudah untuk kita hafal, senang kita fahami, untuk kita baca, untuk kita amalkan. Dan bukan bermaksud jika di sekolah kita dulu kita diajarkan satu lafaz tasyahud, lalu kita mengatakan inilah satu-satunya lafaz tasyahud dalam mazhab Syafi'i. Tidak, tak betul. Sebab mazhab Syafi'i adalah di antara mazhab yang paling kaya dengan ulama-ulama. Dan mereka bukan sahaja mengajarkan satu lafaz tasyahud. Banyak lafaz tasyahud yang diriwayatkan dari sahabat-sahabat Nabi SAW, tapi yang masyhur dipilih oleh Al-Imam Asy-Syafi'i kerana dia berpandangan yang pertama dari segi periwayatan, ia diriwayatkan oleh sahabat Nabi SAW Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, dan mengikut kepada kefahaman Al-Imam Asy-Syafi'i, dia lafaz yang paling lengkap dibandingkan dengan beberapa riwayat yang lain adalah apa yang lazim kita amalkan: at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, atau wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Itu diantara lafaz tasyahud yang diriwayatkan dari Nabi SAW, dan ada beberapa lafaz yang lain. Di antaranya adalah apa yang tuan-tuan dan puan-puan boleh jumpai dalam nota yang saya kongsikan ini. Ini satu hadis yang diriwayatkan
oleh Imam Al-Bukhari dari sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, di mana di dalam hadis ini Abdullah bin Mas'ud menceritakan kepada kita tentang lafaz di antara lafaz-lafaz tasyahud yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi selain itu ada beberapa perkara penting yang disebutkan di dalam hadis ini. Kita baca hadis ini dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhuma. Beliau berkata, "Kunna idza shallaina ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam." Apabila kami salat bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, qulna, kami akan membaca. Dahulu para sahabat ketika mereka salat, mereka akan membaca Assalamu ala Allah qabla ibadihi. Mereka akan mengucapkan salam untuk Allah, salam ke atas Allah, qabla ibadihi, sebelum hamba-hambanya. Assalamu ala Jibril, salam ke atas Jibril. Assalamu ala Mikail, salam ke atas Mikail. Assalamu ala fulan wa fulan, salam ke atas fulan dan fulan. Maksudnya nama orang-orang tertentu mereka sebut di dalam salat. Ini yang dahulu dibaca oleh sebahagian sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegur para sahabatnya untuk tidak membaca seperti itu. Apa yang dulu mereka baca, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anggap bahwa itu tak tepat. Yang tepat adalah apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan ajarkan kepada mereka. Falaman sarafan Nabi, selepas salat Nabi sallallahu alaihi wasallam aqbala alaina biwajhi, menghadapkan wajahnya kepada kami. Faqal, lalu Nabi berkata, innallaha huwas salam, Allah la assalam. Maka jangan ucapkan assalamu ala Allah, karena Allah adalah assalam. Fa idza jalasa ahadukum, apabila salah seorang di antara kamu duduk fis shalah, dalam salat, maksudnya ketika duduk tahiyat akhir, duduk tasyahud akhir, falyaqul, maka hendaklah dia membaca, hendaklah dia mengucapkan, mengatakan at-tahiyatu lillah, as-salawatu at-tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Kemudian Nabi mengatakan, sesiapa yang membaca seperti itu, maka kebaikan dari doa itu akan didapatkan oleh semua hamba Allah yang saleh, tanpa perlu disebut Jibril, tanpa perlu disebut nama fulan dan fulan. Lalu Nabi SAW mengajarkan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Ini diantara lafaz tahiyat ataupun lafaz tasyahud yang diriwayatkan dari Nabi SAW. Jika kita perincikan, yang dinamakan tahiyat ataupun yang dinamakan tasyahud, ia terdiri dari 3 perkara, tersusun dari 3 perkara. Yang pertama, penghormatan kepada Allah. Perkataan tahiyat bermaksud penghormatan. Penghormatan, atau bahasa Arabnya adalah tahiyat. Pada Allah. Yang kedua, salam ke atas Nabi dan ke atas hamba-hamba Allah yang saleh. Salam ke atas Nabi dan hamba
Dan yang ketiga, 2 kalimah syahadah. Yang pertama, penghormatan kepada Allah. Yang kedua, salam ke atas Nabi dan ke atas hamba-hamba yang saleh. Yang ketiga, 2 kalimah syahadah. Ini tasyahud, tahiyat tersusun dari tiga perkara. Yang pertama, tahiyat kepada Allah. Tahiyat kepada Allah sekurang-kurangnya at-tahiyatu lillah. Tahiyat kepada Allah bagi orang yang baru belajar sholat, tak hafal lagi bacaan yang panjang, dia nak segera sholat, nak hafal untuk segera sholat zuhur sekarang. Apa yang kita suruh dihafal? Baca at-tahiyatu lillah. Itu untuk bahagian yang satu. Yang kedua, salam ala nabi, sekurang-kurangnya salamun ala nabi, salam ke atas Nabi. Wa ala ibadillahi salihin, salamun ala nabi wa ala ibadillahi salihin. Kemudian bagian yang ketiga, 2 kalimah syahadah. Sekurang-kurangnya asyhadu alla ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Asyhadu alla ilaha illallah Muhammad Rasulullah, sekurang-kurangnya. Tapi yang cantik kita dah hafal. Jika yang cantik kita dah hafal, maka dalam ibadah jangan buat yang sekurang-kurangnya. Kita ajarkan yang sekurang-kurangnya tuh. Jika ada orang, Ustaz, saya belum sholat zuhur, tapi saya tak pandai sholat. Saya nak hafal tasyahud tak? Saya kena hafal dulu ke baru saya nanti sholat zuhur pukul 9 malam? Tak, sekarang zuhur, awak sholat zuhur sekarang. Saya tuliskan untuk dia, letakkan di depan, baca nih. Ustaz, panjang sangat, saya tak boleh baca. Ringkas, ya, itu ringkas tadi. At-tahiyatu lillah, salamun ala nabi, salam ala nabi, ala ibadillahi salihin. Asyhadu an la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tapi kita dah hafal yang panjang, jangan baca yang sekurang-kurangnya itu. Yang sekurang-kurangnya ini, orang baru masuk Islam tak hafal lagi, tak apa, kita ajarkan sedikit demi sedikit. Tapi kita akan baca yang lengkap. Kita akan baca yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita akan baca habis sempurna. At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu yang kita baca. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajarkan bacaan tasyahud kepada para sahabatnya. Para sahabat mengatakan bahwa Rasulullah ajarkan kami bacaan tasyahud sebagaimana Rasulullah mengajarkan kami Al-Quran. Rasulullah mengajarkan bacaan tasyahud sebagaimana Rasulullah ajarkan kepada kami bacaan Al-Quran. Artinya Rasulullah sangat ambil berat akan kewajiban membaca tasyahud. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mahu pastikan mereka hafal dengan betul tanpa tersilap sebagaimana mereka hafal Al-Quran. Tapi bacaan tasyahud bukan Al-Quran. Bacaan tahiyat bukan Al-Quran. Artinya hukum hakam tajwid tak wajib berlaku pada tahiyat. Ya. At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Mad arid disukun. Boleh nak baca ikut style baca Al-Quran boleh, tapi yang perlu kita ingat ia bukan Al-Quran. Apa-apa zikir, apa-apa doa bukan Al-Quran. Hukum hakam tajwid tak wajib untuk kita gunakan
Hukum hakam wajib tajwid hanya wajib untuk kita gunakan dalam membaca Al-Quran. Tapi ada ustaz-ustaz yang ajarkan kita baca macam baca Al-Quran cantik tuh. Masa saya di pondok dulu, bukan saja itu, menghafal hadis pun innamal a'malu binniyat, macam baca Al-Quran. Artinya itu sudah terbiasa diajarkan di pondok-pondok, membaca doa, membaca zikir, ikut hukum hakam tajwid, dibaca dengan cantik, dibaca dengan betul. Tapi tahiyat, tasyahud bukan Al-Quran. Hukum hakam tajwid tak wajib untuk kita amalkan pada bacaan tasyahud. Dalam 2 kalimat syahadah, wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, ikut tajwid kita boleh, tapi boleh ya, tak wajib kita baca wa asyhadu an wajibul gunnah wa asyhadu anna Muhammadar idgham bila gunnah, dimasukkan ke dalam huruf ra. Boleh kita baca ikut seperti itu, tapi apa yang mesti kita ingat, tasyahud bukan Al-Quran. Yang wajib dibaca ikut hukum hakam tajwid hanya Al-Quran. Ini tasyahud, membaca tasyahud rukun yang ke-14. Maka jika kita tahu ini 1, 2, 3, pada duduk tahiyat awal, pada duduk tahiyat yang pertama, membaca tasyahud pun sama bacaannya. Bezanya, duduk yang pertama sunnah, duduk akhir wajib. Duduk yang pertama bukan rukun, duduk tasyahud akhir adalah rukun, bacaannya juga rukun. Ini dua rukun yang berkaitan, tak boleh diasingkan. Ya, contoh orang mengasingkannya adalah bangun dari sujud pada rakaat yang terakhir, dia duduk tasyahud akhir, tapi masa nak baca tahiyat akhir dia berbaring. Jika berbaring kerana dah tak kuat duduk sebab sakit, maka dia ma'zur, dia ada uzur. Tapi jika alasannya kerana malas, maka tak boleh. Meskipun tadi dia dah duduk, masa baca tasyahud dia berbaring, solatnya tidak sah, kerana duduk tasyahud akhir dengan membaca tasyahud dua rukun berpisah tiada. Tak boleh dipisahkan, tak boleh diasingkan, dia mesti sekali. Satu package ini. Duduk tanpa baca tasyahud tidak sah. Baca tasyahud tanpa duduk tidak sah. Rukun yang ke-15, selawat ke atas Nabi. Rukun yang ke-15, membaca selawat ke atas Nabi. Membaca selawat ke atas Nabi. Dalam mazhab Syafi'i, ia menjadi rukun dalam salat. Dalam mazhab Syafi'i ia menjadi rukun dalam salat. Jika kita tersilap masuk ke dalam kelas mazhab Maliki misalnya, selawat ke atas Nabi bukan rukun dalam salat. Dia perkara-perkara yang sunnah tapi bukan rukun. Dalam mazhab Syafi'i membaca selawat ke atas Nabi adalah rukun. Ya. Ini berasaskan kepada hadis dan kefahaman. Berasaskan kepada hadis dan berasaskan kepada kefahaman ke atas hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara hadis adalah apa yang ditanyakan oleh para sahabat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kami dah tahu cara mengucapkan salam kepadamu dalam solat. Bagaimana kami membaca selawat ke atasmu di dalam
di dalam salat. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, qulu, ucapkanlah. Ada perintah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita membaca, untuk kita mengucapkannya di dalam salat. Maka perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah sepatutnya kita amalkan, dan asas dari perintah adalah wajib. Maka itu perintah dari Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita membaca selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebab soalan sahabat berkaitan dengan apa yang kami baca dalam salat, bukan apa yang di luar salat. Maka perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, berasaskan kepada kefahaman. Allah perintahkan kepada orang-orang yang beriman untuk berselawat ke atas Nabi. Dan semua umat Islam bersepakat bahwa dalam kehidupan kita sehari-hari tiada keadaan yang wajib kita mengucapkan selawat ke atas Nabi. Adakah ketika kita tengah duduk wajib berselawat ke atas Nabi? Tidak. Masa kita berbaring, adakah wajib berselawat ke atas Nabi? Masa berbuka puasa, wajibkah berselawat ke atas Nabi? Tidak. Artinya dalam keseharian tiada keadaan yang kita wajib untuk berselawat ke atas Nabi. Maka kefahaman ayat ini diarahkan kepada apa yang Nabi SAW kaitkan dengan solat. Berarti untuk kita mengamalkan, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, sallu alaihi, berselawatlah ke atas Nabi. Kita pahami bahwa ada perintah selawat dari Allah Subhanahu wa taala. Di mana perintah ini pada kehidupan sehari-hari kita ia tidak wajib. Tapi karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajarkan kepada para sahabat untuk membacanya di dalam salat, maka difahami di luar salat tak wajib, tapi di dalam salat ia menjadi wajib. Membaca selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah rukun di dalam salat, mengikut kepada pandangan mazhab Imam Asy-Syafi'i, dan tak rugi pun jika ternyata ia bukan rukun, kita membaca selawat Nabi tak akan rugi. Ya, sama ada jika kita berjumpa dengan guru-guru kita yang bermazhabkan Maliki mengatakan awak baca ini tak wajib, kita tak rugi. Kita tak rugi meskipun sebahagian dari orang mengatakan ia tidak wajib. Yang rugi adalah orang yang tidak baca selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam salat. Kenapa rugi? Amalan yang ringan untuk kita lakukan, amalan yang cantik untuk kita buat, dan amalan yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka sudah sepatutnya kita amalkan. Membaca selawat ke atas Nabi rukun, dan sekurang-kurangnya adalah Allahumma sholli ala Muhammadin wa alihi. Allahumma sholli ala Muhammadin wa alihi. Ya Allah, berselawatlah ke atas Muhammad dan ahli keluarganya. Yang cantik dan yang sempurna, apa yang biasa kita amalkan, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, yang kita kenal sebagai selawat Ibrahimiyah. Artinya perinciannya dalam mazhab Syafi'i, membaca selawat ke atas Nabi dan ahli keluarga Nabi rukun. Membaca selawat ke atas Nabi dan ke atas ahli keluarga Nabi adalah rukun. Dan dalam selawat yang kita baca di dalam salat, selawat Ibrahimiyah, ada Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Membaca selawat ke atas Nabi, ya, perinciannya membaca selawat ke atas Nabi dan ahli keluarga Nabi. Dan ahli keluarganya.
Artinya dalam mazhab Syafi'i tidak memadai kita membaca Allahumma salli ala Muhammad dalam salat. Tidak memadai. Itu karena tiada doa ataupun tiada selawat ke atas ahli keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena pada kebanyakan selawat yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan disebutkan ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rukun yang ke-15 membaca selawat ke atas Nabi. Ini 13, 14, 15. Ada apa-apa soalan berkaitan 3 rukun ini? Ya, Kak? Oke. Dalam selawat, dalam selafat, lafaz selawat, perkataan Sayyidina, menambahkan perkataan Sayyidina di dalam selawat. Dalam keseharian kita dan dalam keseharian kebanyakan umat Islam akan menambahkan perkataan Sayyidi atau Sayyidina ketika mereka menyebut orang-orang yang mereka hormati dan mereka muliakan. Maka ketika kita sebutkan nama-nama para sahabat, selalu kita ucapkan perkataan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Abbas, Sayyidina Abdullah Ibn Abbas. Itu perkataan pujian yang biasa digunakan oleh umat manusia. Generasi bergenerasi, pada generasi awal dahulu, perkara seperti ini bukan satu perkara yang masyhur ataupun diamalkan dalam selawat yang mereka baca di dalam sholat. Sehingga sampai pada masa Al-Imam An-Nawawi itu sendiri, artinya muhakkik dalam mazhab Syafi'i, tiada lagi isu ini di dalam buku-buku yang dia tulis. Padahal buku-buku yang dia tulis adalah buku-buku yang menjadi sandaran utama dalam fikih mazhab Syafi'i. Hanya pada generasi-generasi selepasnya. Tapi tentunya dia ada sesuatu yang menjadi alasan kenapa pada generasi akhir ada penambahan perkataan itu, sedangkan pada generasi awal tiada. Ya. Yang pertama adalah ketika menyebut nama para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika menyebut nama para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, umat Islam generasi awal dahulu biasa menyebut nama sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Umar, Abu Bakar, Utsman, Ali. Tapi kemudian ketika ada golongan-golongan yang mereka menghinakan para sahabat Nabi, memburukkan para sahabat Nabi, melaknat para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka masyarakat ahlu sunnah kita dididik untuk jangan sebut nama mereka kecuali dengan gelaran penghormatan. Kenapa? Untuk kita membezakan diri kita pada asalnya dengan golongan yang melaknat para sahabat Nabi. Maka jika para sahabat pun kita panggil mereka dengan gelaran penghormatan, sudah lebih patut lagi untuk kita sebut Nabi dengan gelaran penghormatan. Itu diantara sejarah kenapa masyarakat ahlu sunnah terdidik tanpa mereka tengok Nabi buat ketak, mereka terdidik untuk menghormati para sahabat Nabi SAW, yang pada masa yang sama mereka pun menghormati Rasulullah SAW. Maka penambahan perkataan Sayyidina jika ia muncul sebagai bentuk penghormatan dan pemuliaan kepada Rasulullah SAW, ia adalah satu amalan yang mulia. Jika ia muncul dari satu bentuk penghormatan terhadap Nabi SAW, terhadap nama Nabi SAW. Tapi jika ia muncul dari keyakinan bahwa itu yang disuruh, itu yang diperintahkan, itu memang tidak. Maka ia dalam kebanyakan buku-buku dalam mazhab Syafi'i tidak dimasukkan dalam sunnah-sunnah solat.
Kenapa? Sebab tiada perincian. Generasi bergenerasi tiada perincian itu. Tapi ketika hidup dalam masyarakat, khususnya kita sekarang, banyak kita orang yang memburukkan Nabi SAW. Banyak orang yang menghinakan Nabi SAW. Maka untuk mendidik anak kita, untuk mendidik masyarakat kita agar semakin besar penghormatan dan kecintaan kepada Nabi, mereka biasa diajarkan untuk menambahkan perkataan Sayyidina. Penambahan ini bukan menjadi rukun dalam solat. Penambahan ini bukan menjadi sunnah yang dituntut di dalam solat, tapi penambahan ini boleh dan tidak membatalkan solat. Boleh dan tidak membatalkan solat. Ini karena kaidah utama dalam doa-doa dalam solat adalah Rasulullah SAW memberikan keluasan dan kelapangan untuk kita membaca doa-doa di dalam solat, meskipun sebahagiannya bukan doa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Ini karena dalam solat kita dibolehkan untuk membaca doa selain dari apa yang diriwayatkan dari Nabi SAW, meskipun tetap yang paling cantik, yang terbaik adalah apa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Sehingga dia tak patut menjadi satu isu yang besar yang memecah belahkan umat Islam. Jika isunya diangkat dari sudut pandang Nabi buat ke tak, memang Nabi tak buat. Sahabat buat ke tak, memang sahabat tak buat. Tapi jika ditengok dari sudut pandang bagaimana sejarah, kenapa kita dididik Ahlus Sunnah wal Jamaah untuk mengucapkan perkataan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Sayyidina Rasulullah, karena muncul golongan-golongan yang menghina para sahabat, dan sekarang terlebih lagi banyak orang yang kurang adab kepada Rasulullah SAW. Maka orang yang mengamalkan itu, kita tahu bahwa tujuan dia adalah untuk mendidik diri, mendidik anak-anaknya, mendidik masyarakatnya agar hormat kepada Rasulullah, agar memiliki adab yang baik kepada Rasulullah SAW. Dalam kitab ini ya, tidak disebutkan itu sebagai sunnah solat, penambahan perkataan Sayyidina. Dalam kitab-kitab yang disusun oleh Imam An-Nawawi, Al-Majmu' misalnya, yang banyak memberikan perincian tentang hukum hakam solat, pun tidak disebutkan tentang disunahkan untuk menambahkan perkata itu. Maka ia adalah satu isu yang muncul selepas generasi Imam An-Nawawi, yang alasannya, yang penyebabnya tadi adalah mengajarkan adab masyarakat kepada Rasulullah SAW. Nah, betul. Iya. Demikian, jika dalam salat itu kita baca Sayyidina Muhammad, maka juga Sayyidina Ibrahim. Boleh? Tasyahud akhir ni rukun qauli. Betul? Maksud tak bacaan tu mesti didengar majlis. Tasyahud akhir, rukun yang 14 di sini, rukun qauli. Membaca selawat ke atas Nabi juga rukun qauli. Apa maksud rukun qauli? Maksudnya ia bukan amal perbuatan. Maka badan tak perlu bergoyang-goyang, tangan tak perlu bergerak-gerak, kepala tak perlu yang dia ada rukun qauli, dia bukan rukun hati, bukan rukun perbuatan. Maka mulut kita mesti bergerak, mesti membacanya dengan lisan, mesti membacanya dengan lisan. Membaca dengan lisan, Rasulullah SAW suruh untuk membaca dengan perlahan. Berkaitan dengan tasyahud, ada perintah dari Nabi SAW untuk membaca dengan perlahan. Maksud dari perlahan adalah tidak sepatutnya orang lain dengar.
Maksud dari perlahan, sebab jika orang lain dengar itu tak perlahan. Tidak sepatutnya orang lain dengar. Mungkin dia akan dengar macam kita, mesti akan kita dengar orangnya seperti itu. Tapi ia dinamakan sebagai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam perintahkan para sahabat untuk membacanya dengan suara yang perlahan, bukan memperdengarkannya kepada orang lain. Kadar perlahan kita membacanya dengan lisan kita, bukan dengan hati. Kita membaca dengan lisan kita, bukan dengan hati. Yang jika kita berada di tempat yang sepi, dalam bilik yang kosong, tak ada sesiapa pun di situ, kita memang boleh dengar suara kita sendiri. Tapi ketika kita berada di tempat yang terbuka macam ini, di ruangan masjid yang besar, maka boleh jadi susah kita untuk dengar suara kita. Maka jika standarnya adalah telinga kita kena dengar, masa solat di masjid kita akan teriak dengan kuat sebab yang lain bising, saya kena memperdengarkan. Bukan itu maksudnya. Maksudnya adalah kadar di mana ketika engkau solat di tempat yang sepi, tiada sesiapa pun, tiada suara apapun, engkau seakan-akan boleh mendengar suaramu sendiri. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, para sahabat tak biasa dengar bacaan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam solat, yang bacaan-bacaan selain surah Al-Fatihah, selain dari surah yang Rasulullah baca dengan kuat, selain dari takbir. Tapi Aisyah banyak menceritakan tentang zikir yang Nabi baca dalam solat malam. Sahabat Nabi SAW, Hudzaifah, menceritakan semua bacaan solat Nabi, mula dari takbiratul ihram sampai salam, apa yang dibaca dalam sujud, apa yang dibaca dalam ruku, apa yang dibaca dalam duduk antara dua sujud. Kenapa? Sebab malam sepi, suara yang perlahan terdengar. Ya, Aisyah menceritakan tentang Rasulullah baca subuhun qudusun rabbul malaikati waruh dalam sujud. Itu maksud dari ia rukun qauli, ini rukun qauli yang bermaksud jangan baca dalam hati, tapi baca dengan lisan. Baca dengan lisan kita. Rukun yang ke-16, salam yang pertama. Rukun yang ke-16 mengucapkan salam yang pertama. Apa maksudnya? Maksudnya yang menjadi rukun adalah salam yang pertama. Salam yang kedua bukan rukun. Yang menjadi wajib adalah salam yang pertama, salam yang kedua sunnah. Dan yang menjadi rukun adalah ucapan salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lebih cantik lagi, Assalamualaikum warahmatullah. Kadar yang paling sedikit adalah Assalamualaikum. Bolehkah kita sholat mengucapkan salam sebagai penutup sholat tanpa menghadap ke kiri, tanpa menghadap ke kanan? Sah sholat. Karena yang menjadi rukun adalah ucapan salam. Contoh, Assalamualaikum warahmatullah. Dah, selesai sholat. Ya. Maka menghadapkan wajah ke kanan pada ucapan salam yang pertama, ia menjadi sunnah. Mengucapkan salam yang kedua adalah sunnah.
menggerakkan wajah kita, menghadapkan wajah kita ke kiri. Pada salam yang kedua juga sunnah. Salam yang pertama. Salam pertama adalah rukun. Menghadapkan wajah ke kanan, adalah sunnah. Salam kedua adalah sunnah. Menghadap wajah ke kiri juga sunnah. Oke. Itu mengucapkan salam. Dengan kita mengucapkan salam, maka selesailah solat kita. Selesai solat. Tapi di sini Al-Qadhi Abi Syuja tambahkan rukun yang ke-17, niat untuk keluar dari solat. Rukun yang ke-17 yang disebutkan oleh Al-Qadhi Abu Syuja di dalam kitab ini ditolak oleh kebanyakan ulama dalam mazhab Syafi'i. Artinya kebanyakan ulama dalam mazhab Syafi'i tidak mensyaratkan, tidak menyebutkan niat keluar dari solat sebagai rukun dalam solat. Artinya dengan ucapan salam maka berakhirlah solat. Ya, tanpa perlu ada kesengajaan dalam hati bahwa sahaja dengan salam ini aku akan tutup solatku, tanpa perlu ada niat seperti itu. Ya, tapi tentunya secara kebiasaan kita dah tahu bahwa salam ini adalah penutup solat. Ya, salam adalah penutup solat. Ini karena jika selepas kita membaca selawat ke atas Nabi pada tahiyat akhir, kemudian ada kawan kita datang dan kita seronok dengan kedatangan dia, lalu mengucapkan Assalamualaikum warahmatullah, kita ucapkan salam untuk kawan kita itu, ianya membatalkan sholat. Sebab kita ucapkan salam untuk orang yang tengah datang tuh, bukan sebagai penutup. Itu logik diantara kenapa Al-Imam Abi Syuja kena perincikan bahwa kita dengan salam itu memang berniat untuk keluar dari sholat, bukan salam yang kita ucapkan sebab ada jumpa kawan. Ya, so kita tengah sholat, kawan dah duduk di tepi. Innaka hamidum majid, Assalamualaikum warahmatullah. Dia pun jawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar, sehat? Maka ucapan salam kita tuh adalah ucapan salam untuk kawan yang kita niatkan untuk kawan. Maka itu yang mungkin menjadi isu bagi kita. Kenapa Imam Al-Qadhi Abi Syuja perlu tegaskan bahwa masa salam itu memang kita niat untuk keluar dari sholat. Ya, wallahu ta'ala a'la wa alam. Dan yang terakhir adalah tertib, artinya sholat mesti dilakukan ikut sesuai dengan susunannya. Tak boleh berdiri terus sujud terus tahiyat baru baca Al-Fatihah, tak boleh tidak sesuai dengan urutan susunannya. Sholat mesti dilakukan sesuai dengan urutan, sesuai dengan susunannya. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Ada apa-apa soalan muskilan ya? Oke. Perhatikan. Ada orang, kita tahu, contoh menjawab salam itu wajib, kan? Salat sunat ini tak wajib. Maka
Mungkin sebagian akan berpandangan jika saya tengah sholat sunat, saya patut batalkan sholat yang tak wajib ini untuk mengamalkan sesuatu yang wajib. Tapi Rasulullah SAW menegaskan, inna fis salati la syughlan. Ketika kita sholat, meskipun ia bukan sholat wajib, kita tengah disibukkan dengan Allah. Maksudnya disibukkan dengan memuji Allah, membesarkan Allah, berdoa kepada Allah. Maka benda-benda yang lain meskipun wajib, kita tinggalkan, mengucapkan salam tadi, karena kita tengah fokus kepada ibadah sholat meskipun ia bukan sholat fardu. Dan Nabi SAW pun bukan tengah sholat fardu ketika Rasulullah mengatakan perkara itu, bahwa sholat sesuatu yang menyibukkan kita. Artinya jika ada orang mengucapkan salam, kita ada dua pilihan. Pilihan yang pertama, jika orangnya nampak kita, maka kita boleh menjawab dengan mengangkat tangan sebagai isyarat. Dan cara yang kedua adalah tunggu sehingga sholat kita habis, baru kemudian kita jumpa dengan dia dan jawab salam dia. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Banyak perkara-perkara yang sunnah jika kita lakukan, ada benda-benda wajib yang tidak wajib untuk kita lakukan. Banyak perkara-perkara sunnah yang kita lakukan menyebabkan kita meninggalkan benda-benda yang wajib dan tidak dianggap sebagai orang yang cuai, tidak dianggap sebagai orang yang salah ketika melakukan perkara-perkara, meninggalkan perkara yang wajib itu. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wa sallallahu ala nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.